Membru Asosiasaun Médika Katólika Timor-Leste halo enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi husu Xefe Estadu oinsá atu fó rekoñesimentu ba sira-nia asosiasaun, nune'e sira bele halo atendimentu ba povu. Bainhira remata hasoru malu Prezidente Asosiasaun Médika Katólika Timor-Leste, Laura António de Jesus, ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité hateten, objetivu hasoru Prezidente hakarak husu oinsá apoiu sira-nia asosiasaun ne'ebé foin harii iha tinan kotuk. Ami husi Catholic Medical Association of Timor-Leste. Catholic Medical Association of Timor-Leste rasik, daudaun ne'e, iha tinan kotuk, ami hetan oportunidade atu sai membru ona husi Asian Federation Catholic Medical Association. Ne'ebé mak nia kongresu ne'e hala'o iha Seoul, nia kuida husi ami-nia asosiasaun, ami partisipa iha ne'ebá, tanba ne'e maka ami-nia asosiasaun, Catholic Medical Association of Timor-Leste ne'e harii. I ami-nia objetivu ami hasoru Señór Prezidente, ami hakarak atu husu de'it oinsá apoiu governu nian ba iha ami-nia asosiasaun rasik, liuliu ba ami-nia projetu ne'ebé mak daudaun ne'e ami atu implementa katak ba apoiu ba kapasitasaun ba resien médikus graduadus ne'ebé mak daudaun ne'e iha ita-nia rain iha Timor-Leste. I depois ami espera katak ba futuru mai, husi governu rasik, husi Señór Prezidente rasik, bele apoiu ami iha ami-nia projetu ida-ne'e, no mós ami fiar katak projetu ne'e ninia sustentabilidade ba oin bele la'o ho di'ak, no bele apoiu ami hanesan médiku resien graduadus, no apoiu ami atu kapasita ami atu nune'e ami fó asisténsia saúde ne'ebé mak di'ak liután ba komunidade sira. Nia hatutan apoiu ne'ebé Prezidente atu fó ba sira, em termos de rekomendasaun, tanba asosiasaun ne'e foin harii. Tanba ne'e, presiza rekomendasaun ida sai kredibilidade ba sira, nune'e projetu no programa sira bele hetan rekoñesimentu. Nia hatutan membru husi asosiasaun ne'e totál hamutuk 13, maibé na'in-tolu sai hanesan membru konsellu, no na'in-10 hanesan board, maibé iha futuru hakarak rekruta membru barak liuliu sira ne'ebé hakarak atu kontribui trata sidadaun sira ho dignu no domin. Emerenciana Pinto, STL News.